kadungganan bililhon hangtod karon. Sa kadaghanan ila kining gipakabahandi, labaw pa sa bulawan o sa salapi. Ang kakabus dili angay nga tamayo, Sana all. bisan ubos lamang kini nga sudong. Pagkapait. Bisan timawa apan way buling ang kadungganan. Oy. Ipasigarbo kini sa atong katilingban. Kapait sa puso. Kadungganan, ang kadungganan. Kalamig tingog. Bililhon nga hiya sa atong kaliwatan. Kalamig lawas. Mahalong ta atong ampingan. No, nanay mong karibal. Pilingan ang Nabot na mong karibal. kadungganan. Daganang hutig sa gwapong mataho. Ang kalamig lawas. Eh. Sila kaibgan kay nindot man nga sudong. Ay, naingo magsapablina. Eh. Dautan ang imong binuhatan. Uy, kaluoy. Dagan ang musaway sa imong kadungganan. Pagkapait sapdo. Kadungganan. Wow. Ang kadungganan.